Sesi Lindiva muhumelerisi na vayingiseri ni lava ku vulavula na vanhu lava va titsonaka swilo swo tala, lava va tibyelaka leswaku va ta tsaka mundzuku. Lava va nga dyeki nchumu munhu a tshama entirhweni a khome rikoko a dya roho a za a ya chayisa entirhweni, va ku va vekele vana va vona. Tivani leswi landzelaka. Xo sungula siku leri i waku, siku leri i lovaka hi rona vana va wena va ta sungula ku lwa va lwetana hi nhundzu yaleyo ya wehe. Xa vumbirhi tshika ku va vekela nhundzu yaleyo ya wena na vona vana swa vona va ta ti tirhela va kuma nhundzu ya vona va ti hlayisela yona. Xa vunharhu vana va lava wena wa va onha hikuva minkarhi hinkwayo va ta tshama va ku siku leri a nga ta lova hi ta kuma leswo karhi. Ni lava ku heta hi xitori xin'wana xi nga humelela eka ndyangu wun'wana. Mukhalabye wun'wana i te loko a vona leswaku masiku yakwe ya ku hundza misaveni ya tshinerile u twa ku vava a byela vana vakwe leswaku loko a lova a va celi yindlu le ka foundation ku na mali yo tala yi tate masaka. Ivi siku a lovaka va teka tipiki na tifoxolo va cela va ya kuma leswaku i tsale xipapilana a ku vavanunakuloni va aka tiyindlu a va yimeli van'wani va fa hikuva va nga ta sala va dya mali ya vona a ku nga ri na mali. Sesi Lindiva na vayingiseri a mi ri na Ngetlenge Case Ngoveni kwala mugangeni wa le ka Jopi Khanimamba.